UMathabile Dlamini uchithe imini yakhe ekhankasa engena umzi nomzu kwaWard 21 kwaZakhele. Emva kokuthetha nabahlali bakule ndawo, uDlamini uthi unethemba kubahlali baseGqeberha ukuba baza kuyixhasa iANC nanjengoko lo mbutho sewuzijule ijacu usebenzela ukuphucula isimo sabembeli. Abantu balana baya understand ukuthi kuningi uhulumeni akwenzile. Kamnandi siye emzini exubile eminye inabantu abadala. Abantu abadala hardcore but angeke bavotele omunye umbutho, awukho omunye umbutho abawaziyo bazovotela iANC. Number 2, abantu abayoung uyakwazi ukubabalela izinto ezenziwe uhulumeni and nabo bavuma ukuthi uhulumeni uzenzile, okwenza wonke umuntu understand ngotintswalo owawukhulunywa upresident. Ukhona yonke indawo, umthola yonke indawo. So abantu balana ba positive and even abadala bafuna ukuhamba bayo mobilizer ngosuku lwama election. So sihambe kahle and akekho umuntu osixoshile endlini, but also even ama volunteer akhona are well trained, abadelela abantu, bakhuluma kahle nabantu and bayiphethe kahle. Uyabona ukuthi yimember ezinikele ze-African National Congress. Injongo yeliphulo lokungena umzi nomzi kukuqinisekisa ukuba uluntu luthatha inxaxheba kunyulo engakumbi abo baphila nokukhubazeka. Ukubaleka kwale campaign kanye lo mkhankaso kukuthi siqinisekise kuba wonke umuntu usukela nge-27, 28, 29 kaMeyi uyahamba uyovota. Ezi date ezimbini zibekwe bucala i-27 ne-28 for abantu abangazokwazi mhlawumbi ngandlela ezahlukeneyo ezibachaphazelayo kwimpilo abayiphilayo. Mhlawumbi omnye usihlele ebhedini akwazi uhamba, omnye lipolisi, omnye ngunesi. So aba bantu banemisebenzi abayenzayo ekufuneka babe khona ngalamini nge-29. Lo uhlele ebhedini akwazi usiphakamela azele kwi-voting station. So kubalulekile into yoba aba bantu senze u-door to door, singene indlu nendlu sibachazela nobaleka kwevoti ne-gains ezenziwe i-ANC kubo. Imekwa kuyo umntu ayeziba urhulumente ikhona inkxaso anayo ngayo in terms of i-grants nezibonelelo urhulumente azikhuphe ebantwini. So lo mkhankaso ayingomkhankaso oqala kuba silapha namhlanje, ngumkhankaso kwipolicy ye-ANC urhulumente olawulayo awuqhubayo imihla nezolo through o-social development nezinye agencies karhulumente ezincedisa abantu khona ukuze bakwazi uzuza kwizibonelelo zikarhulumente. Lo mkhankaso ke ngumkhankaso ojongene kakhulu into yoba umuntu ngamnye ongumwe lapha eSouth Africa one-ID akwazi ukuthi ngalamhla in particular abantu abatsha aba basando registerisha bakwazi ukuya ngalamini 29 eluvotweni nabo baxhamle kwizibonelelo zikarhulumente, because sine-programs NSFAS for abafundi, sine-programs zo-upskilla izikills zabantwana esikolweni so that umntu azikhethele in terms of indlela amakayilandele because siyayibalula kakhulu indima yemfundo, and imfundo lilo encedisa ikamva lomntu ngamnye apha eSouth Africa. Nawe njengomntu omtsha ome phambi kwam as a journalist, I believe nawe uyaqhamla kwizibonelelo zikarhulumente ezikuncedisayo ukwazi ubheka phambili nenkqubo yemfundo. So ke lo mkhankaso ubaluleke ngendlela ezahlukeneyo ezikwaziyo ukuphuhlisa izakhono nokuthi siphendule kwimiba edibene nophuhliso lwe-economy nophuhliso lomntu nomnye walapha eMzantsi Afrika kwizigaba ezahlukeneyo, because imisebenzi siyayazi uba yikho, ukulingana kwabantu kuyingxaki, kodwa ke urhulumente uyazama ngandlela zonke ukuphendula kwindima ezibalulekileyo ezithi imicelimngeni ebantwini bakuthi. Uceba wakule ward uGama Maqula uvakalise ukuba umbutho we-ANC ukhuthaza uluntu kuba lungalahli ithemba kwi-ANC. Singamalungu e-ANC namavolontiya e-ANC singena door to door ever since le period election iqalile. Sihamba singena umzi nomzi sikhumbuza abantu bangomhla we-29 kaMeyi kuvotelwa i-ANC. Siyenza ke lonto because sicela abantu into baba renewishe mandate ye ANC. As you know that since 1994
ANC has been in power. We are now celebrating 30 years of our freedom, having ANC at the center, leading that freedom. And we want to continue to do that as the African National Congress, so that our people are able to benefit kwi-spin-offs zale freedom. Abahlali bakwaZakhele bathi eliphulo le-ANC sele linefuthe elihle kwaZakhele. Iyasivulela amathuba emisebenzi silulutsha, sebafumana amathuba emisebenzi engqesho nakwezemfundo ke iyakwazi usivulela basenze izinto zezikills. President Cyril Ramaphosa, viva! Ulutshintsho salibona kakhulu lona lukhona apha kuthi wadini ngoba eqaleni ufumaniseka bangaba ulutsha luhlala ezikoneni but wona notice ngoku alisekho ezo zinto izoba zigani nemipu ezikude kunathi ulutsha lethu salithatha silifake kuthi thina endimeni lisebenze. Ukanti eliphulo lokungena umzi nomzi liseza kuqhubeka kwingingqi zakumasipala iNelson Mandela Bay de kube phambi komhla wama-29 kuCanzibe. Kwiindaba ze-MPK TV ndingu Alungile Boqwana kwaZakhele eGqeberha.